Et ass dat Gefill, Lëtzebuerger wëllen ze sinn, wat zielt. Natierlech kënne mer Gefiller net moossen, dat ass jo ganz kloer, mee mir kënne Sproochkenntnesser moossen an testen, an zwar seriö testen. An net, datt intervenéiert gëtt, wéi dat haut oft de Fall ass bei Schoulen, déi musse Certificaten ausstellen, obwuel eigentlech déi Leit den Test net bestanen hunn. Dat ass dat, wat u sech, a wann dat, wann Der géift verstoen, wat d'Leit dobausse wëllen, da wéisst Der dat, dass dat, wat zum Ausdrock komm ass am Referendum, Mir wëllen net ënner eis bleiwen, et ass net retrograd an et ass net postfaschistesch, et ass alles net dat. Mir wëllen einfach, datt de Lëtzebuerger hir Sprooch Lëtzebuergesch bleift. A wann haut, ech huele mol un, 57 vu 60 Deputéierten dëse Wielerwëllen, jo, violéieren an d'Staatsbiergerschaft opmaache fir Leit, déi eis Sprooch emol net kënne schwätzen, dann ass dat, et deet mer leed, eng Frechheet par rapport zu de Wieler.